Balatsara Korialy. Atsika niany zegny andeha tantarako karazagna fomba araiky hita amin'ny tapany avatra Madagasikara. Tsy haiko na mety misy koa amin'ny tapany atsimotsimo fa sao tantarao amin'ny commentaire raha ohatra hoe misy aminareo anka zegny le fomba ty. Hitanareo zegny hoe raha ohatra agnatin'ny fianakaviagna zegny misy olo araiky somary hoe nagnano raha mety hoe tsy de tsara ohatra hoe nanosavy zegny izy tamin'ny fahavelomany, tamin'izy mbola hoe matanjaka hoe nanosavy ary mety hoe nahafaty olona izy. De rehefa avy amin'ny fotoanany izy rehefa antitry matoe, matetiky karazan'olo regny zegny hoe na de fa tokony ho faty izy tsy mety losy zay fahignanazy, hoe tsy mety lasa zay le fahignanazy. Ka amin'ny tapany avaravatra ty hoe misy karazagna fomba zegny atao amin'ny olo igny hoe mba baka zegny izy hoe mba mandeha ampay satria hoe le izy efa tokony ho faty igny, le tsy maty igny zegny, iny zegny raha ataony rehefa marary izy, zay olo amin'ny tanàna io alefany aloha zany hoe bon azavaiko tsara le izy amin'ny fotoana izy marary, ohatra hoe fanareo zegny fa mieritreritra hoe zegny la aby ho faty zay niany mety ho faty zay niany, asandraha aligny izy marary. Io fo tampotampoko io misy olo tsy narary tsy magnino am'le tanàna misy izy maty, zany hoe mbala miasa fo zay le fanafody ratsy le tanàna. Aripany zegny olo ambanimbany vintagna anazy aby aripany, ary io tsy mifidy izy na havany, aripany maty olo jiaby. Ke ndraikindraiky zegny le havagna le fa mahay izy amin'ny asa ratsinany igny, leo hempaka zegny mahita hoe le olo matimaty, ary izy koa raha ohatra hoe misy olo hafa maty, tonga de janga izy, matanjaka izy ampody matanjaka izy satria hoe nahazo lafika izy. Izy igny am'zegny zegny misy zegny le la famille nazy le proche hempaka amin'ny le hoe izy mamonomono olo nefa izy efa matoe fa tsy afaka mandeha efa tokony fa toronany zegny losy, olo le matanjaka jiaby zegny alefa na havagna io manjary alefany aloha kanefa izy efa maty noho le aody tanàna igny fahignanany tsy mety loso, tsy mety lasatry le fahignanazy. Nahita solution zegny hoe ny malagasy tamin'ny andro taloha zegny hoe karakory atao karazana hoe karazana hoe magnavotro izy zegny mba hampalosy fahignanazy, zany hoe midésactiver le fanafody le tanàna igny zegny hoe baka zay fahignanazy satria izy koa tsy losy fahignanazy, nareo jiaby raha ripany. Ya, izy koa fa marary izy mitety olo